Phung kaham jotono no tei lamsogo ani tini ni kwtal video o. Tini to Goria ni din, jotono no happy Goria. Tei jotono no kha bai khuk bai hamjakma yapharo. Chini nogo khe tini Goria kainai, Goria mwtai khaio. Chwng khe bosor phaikhe no chini nogo pun tanai, hinkhe ani mungwi tongo kaisa Goria, abo khe tok ratharnai. Ochai phaiya kho, ang nono tabuk phunukgwno back camera bai Goria baba ready khai tonikha joto nokhla kaiwi. Eko guys, baba ready khai tingkha, ochai phaikhe bono kaina simi se pala tong su. Ochai phaikhe to ochai naising naijak tabuk khai. Tabuk khai, tabuk tamung tongo 9:15, tabuk phano ochai phaiya kho, bobo kwbangma jaga romjak hwnkhe. Tabuk mane phainani te 10ta bajinai, habo mai ok khui tongkha. Naisingma tongnai mai chaya. Je ochai phaiya sak ani Goria kaya sak. Nai tongni guys, norok chaya kare ani tinini video no. Tabuk khe taisa no thang tongo, mangu bongno thansa taisa ani swbai swkang no dolang kha rira swbai je tugui mwswi paioi lukuto hongoi thango bo ani lukuto asol skap trangoi thang patlango. Mo oro phaijak. Eko guys, mangu phaikha bo ani lukuto eko skap hong thango taisingo bini nansonogo tabuk khe bo nai phaikha rira swbai tugui bai khe je dolang mani. Nani nana ke ke naharo rugo to hangjak. Ma, mo Dev Guru wngphu, Dev Guru tamo surung phu. Dev Guru somai somai. Dev Guru tamo surung phu guys bo. Bologi, bologi, bologi. Kajra phul je ko guys bo. Tuku ba khe dola khagar go to hongga Dev Guru hino. Kajra phul je bila. Eko guys, mo khai chini tini ni mungo Goria khaimani piyaj selebjak mo khai tongo lai khe phunukha nongna. Eko mo khai chini tini pun tanmani. Eko bachwi khai lephang bai tok bahan no aundru khai no dego khai. Tini khe cha sinai pun bahan. Topa topa. Topa topa khai. Kena gorong jak gati no obostha hi marung jak. Totla si dang nung tam tong hai sade. Dang nung dang tong. Tini khe nung nung sini ha Goria ni din chuak. Eko guys naidi, tabuk bwswk mar wng tongkha. Tabuk dibang so guys, tini nokno aswk phunukma glak, kam bo tini pura busy borok phaiya tei saka burung burung. Olo malaina tei sa tongwi. Guys, tabuk chini o jati tabuk phaibai dera borok kwbangma nokno phunukha nango. Eko guys, tini chini o mwtai phaimani, eko joto no jati rok phailaijak. Ami wngkha nana song party. Tongo, eko. Eko yang o hai, tunup, tunup, eko tunup. Eko mwkhani, eko bwsa. Eko mo, eko bwsa no. Eko guys, nogo tini Goria ni dal mungsa, dal hwnkhe tei eko gorok bo paikha mota moti chakni chalaioi. Eko mangso bo tei dui dol tong chaya, omchung tong suo. Eko mokha o tok sano awan lephang riwai. Hwnkhe tei kagini bagwi khai bo to kunu chaya hinwi a songjak guys, eko naidi. Eko, musuk tongkho. Jotono no happy Goria. So guys, sari kaham jotono no. Tini ekdom kam pailiya, tei sa sari ego kam rok paiya, kam bai malai nok bai. Haino hai tei sa. Nai toni saya kare ani tini ni kwtal vlog no. O, mokha ani aming bwsa, nai bokha komol sa ro thu tongo. Sari kaham guys, tabuk no chini pal nok ni borok thangbai jati rok, tabuk ang eko gola rok karjak, tabuk thanai gati o. Nokno gati ni phai phunukano ekdom busy tini guys. Kam tam pai nokno phunuknai. Iko guys, tini Goriani din borok bo kwbangma phaijak yang hai nogo. Tei se kam bo pailaiya, o bising twi hadi pun nogo thaya tabuk bo se hi. Ihi, o bridge kana si tam sing tong tana. Yang bingkhe yang thango, yang bingkhe yang thango, ko tabuk ang roma tongo. Bwsa thaya sotana chini nokni dukhu tukha thu, dukhu tukha si khai talangnai bono. Guys, bo emne khe bana bo kasuka. Amtwi khe saimanle tango nogo thaliya tini khe bobo. Hor kaham guys. Tabuk ang horni mai chanai, mai chajak nono phunuknai. Tamni hwnkhe dutwi berajaknai jaga bo kwrwi do nono mai cha phunukna bo. Tei sini tini betala kam bo pailaiya ang suka leb lengkha mai chaya khwnai thujinai guys. Jotono no hor kaham. Norok ani video no chajak khe like khaidi, comment khaidi, share khaidi tei subscribe bo khaina ta pokdi. So, jotono bye bye.